Rufus, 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 Rufus. Omo, God give your boy customer. Ah, come be like say people no dey die again. A man just kwechiri. Who dey here? Ah, customer. Jesus. Which one be customer? You don see me here before? Sorry, sorry. You resemble one of my regular customer. Who is this man in the first place? Yeah, how una dey take sell casket here? How many you wan buy? Which one be how many? Na my brother wey die, na one person. Oh, one. Oh, sorry. I think say na mass burial. Na rich man abi na poor man die? Which one be rich man again? My customer. Collect this one. This one na factory fitted. Factory. Enter inside, test am. Enter, make you test am. You dey mad? Make me I enter inside. No be your brother die? I talk say na my brother die. No be me dey bury. Na my brother. Okay, okay, okay. This one na 150,000. Oga abeg, things hard. Wetin na budget? Na 100,000. You wan buy casket 100K for Buhari regime? Ha! Oya, oga, see wetin go happen, eh? Wetin go happen be say, collect this casket for 110. When you come again by God's grace, by next week, I'll give you for 100,000. Wetin you talk? I say, just collect this casket now for 110. By God's grace, when you come again, I'll give you for 100,000. Photo. Na your papa and your generation go come here next week. Oga, we dey go there. Oga, oga, hey, stop. No go another place, go buy casket. Your brother no go rest in peace o. Jesus! Ewu.